Бүлүү куората муниципальнай тэриллии Аан дойдутааҕы хомус киинэ уонна түмэлэ, Алгыс сынньалаҥ киинэ, культура сайдыытын уонна норуот айымньытын оройуоннааҕы киинэ Иван Федорович Захаров Кылыадьы уус аатынан хомус дьиэтэ ахсынньы ый 68 күннэригэр Бүлүүттэн төрүттээх үлэ, тыыл, сыана бэтэрээнэ, хомусчут, импровизатор, хоһоонньут, Бүлүүлүү сыыйа тардыыны көҕүлээччи, сөргүтээччи Унарова Мария Михайловна төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах «Номоҕон тыллаах хомуһум» диэн хомус тардыытыгар куйаар ситиминэн ыытыллар аһаҕас күөн күрэһи биллэрэбит. Күөн күрэс тэрээһинин уонна кыттыы туһунан билсэр телефоннаргыт 8 94 227 03 78 Евсеева Августина Платоновна 8 9 14 237 85 1 Сыроватская Сардана Иннокентьевна 8 9 24 565 86 30 Деллохов Айсен Петрович Хомус алыптаах дорҕоонун сэргээччилэри көхтөөх кыттыыны ыларгытыгар бука барыгытын ыҥырабыт.